Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Temeşevanın heca de sohbet ama irodajin. Eme basa sünnetin nmeji bikin. Sünnetin nmejin huvda havın da habibiyin per gringin yek dema nmeji vakti hat merv ezan bkhune qameti binwere o yek ji nmeja sveda de peşti ruku'a rekata dudya da merv kunuti bkhune o de nmeja wutr da ma ramazan da 15 dawin de rekata siyada lpey ruku'i disa merv kunuti bkhune avanaş sünnetin nmejiyen heri gringen 15 hav sünnetin nmeji dinêji hene merud karwan jwa bi dor beje li ez peşit xazım jwar ha qunutê bixunum qunut çiye qunut de mezheb Şafii de Allahümme ehdini fimen hedeyt ve afini fimen afeyt ve tevelleni fimen tevelleyt ve barik lana fima ateyt ve qina şerre ma qadeyt fe inneke tahdi ve la yuhda aleyke ve innehu la yezillu men veleyte ve la ya'izzu men adeyt تباركت ربنا وتعاليت فلك الحمد على ما قضيت نستغفرك اللهم ونتوب إليك وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم يا قالن بري وقت إمام دخولنا بأوي جمعي قوت دشنا نستغفرك مردش اللهم اهدني اللهم اهدنا دبي إمام أوي إمام دزانن دعاء قنوت جد بحثا تجويدي و الفبا قرآن ده هيد مال پردا کسی بخواست کار لبنی رشخار ezber بکن پشتی وی ev 15 sünnetin de hündarın nmeji da çine یک جی وقتی مرو تکبیرات حرمیتینی یعنی تکبیر یکمتینی de kevin meji tekbir malum urzanın ferz mu مرو çak desti kabilindiki desti khavatini ve Allahu ekber desti kabilindiki وقتی de çır ruku'i radıbı disa merو desti kabilindiki ev ji sünnetin çine ju sünnetin nmejine beli ev yek du mer desti khoya datiniz desti rasti datiniz ser desti çepe hiç vakti lipiya vakti mer fathat khunun deskilidan mezheb Şafii ev ju sünnete denmeje da vecehtu vecihe lillazi fatara semavati vel ardı hanifen ve ma ana minel müşrikin inne salati ve nusuki ve mahyaya ve mamati lillahi rabbil alemin لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين أبي دعاء جمر بريا فتحة خونه جرى توجه تقولني ده مذهب الشافعي ده أو جي سنة ده مذهب حنفي ده وك مذهب الشافعي ده بريا فتحة ده دشنا وجهته ده دعاء كدني مرد خونه استعاذة أو جي سنة İstiaze ki diberiya bismillah da mer auzu billahi mineşşeytanirracim diyeceğim. Xwendina tiştên eşkere dicivi da xwendina duayên bidizi dicivi da evci sünnetini mejir meja sibir meja mağrib meja işay da hadu rekatê awil da mer fatihayı zemin sure eşkere dixune mer tekbira ve waqtê ji rukû radu semi Allahu limen hamide dici wan jî eşkere dixune va sünnete ve kedin duayê dinina tabi dizi tehvandini vakti bir cemaati ve şuka malum imam bana eşkere dukunu icabı cemaat eşkere bukunu nake bana sünnetin icab meru haşaj bike mesela de mecra seveda meru fathi eşkere nekhune tişti ve nakhir tiş nabı khira vikimdi sünneti mervaj desi mervat çili mecra merva betal nabı her vaci ku meru tida dizi bukunu ve ki meru tahiyat gere dizi bukunu meru haşbir kır merv eşkere xwan disa tişnavil mişbe betal naber beli meguva sünnete merv dipey fathira vakti dkhuna amin beje evji sünnete ica ku merv cemaati dkhuna vakti imam gu veled dallin peyra cemaat giş verdura bidenge kirim beje amin ev hem sünnete hem ji hineki kif zevqa mervatin tej ibadetiran behevdura xwandina sureteki lipey fathi evji sünnete megu pişti mer fatih khunu mer sureki an ayeteki bukhune mer vakti khakharu razdaki tekbira binwere evji sünnete bes rukûi vakti mer mer semi Allahu limen hamide Rabbena lekel hamd ava evji sünnete mer de rukû secde da tesbiha binwere çiye sünnete de rukûi da secde mer subhana rabbiyel azim de secde de secde merdeje subhana rabbiyel a'la Vakti meru rutini meru desti kabile ser çok ikhe evji
sünnete de mezhebi Hanefi da meru her desti xava vekili datine ser çok akwa de mezhebi Şafii da desti çepi vekili desti rastiji meru ava dike yani ve peçya mezin peçya şehadeti digre ser çok mervay vakti meru ve eşhedü en la ilahe illallah meru peçya xava çakı bilindiki datine henek mezheba da desti xava vekili diye sirvi çakı desti xava tolduk datine ama mezhebi Şafii da meru desti xava rasti digre ev sayın beli sünnetil mecid hemi tahyata da yani seri her dur rekatı careki de meja mağribeci rekata dünya usisiya da merv rutini de tahyatı da evji sünnet runuşlandına a dawin ferz bu me de basa ferzi da bas kiribun de beşa ferzi da ama sünnete de rekata a selam dayini da rekata sisiya mağribi o nevro asr işa diyen çaran da runuşlandına ku merev korka xo ali çepe deyne ardi nige çepe de nige rastera derbas bek nige rasteci tik deyne ardi beri peçi merab ali kıble da sünnete de runuşlandı dinna da ji merev nige xo çepe ava datine ardi rasteci ava tik dike liser nige çepe rutini evji usa sünnete selam dayına düdya evji sünneteki ji sünneti nmeji selama avul çivu megu ev ferz bu niyeta derketna jil meji ji ferz bu le selama düdya bu gor mezhebi Şafii çiye sünnete hem de karın ha tiştek jil serviya zikr bakın de nmeji da fark de navbera jinu merada çiye ميج مير وقتي نميش كن دستي خوا دگرن او انيشكي خوا بكلاكا خوا نازلقينن جن انيشكي خوا بكلاكا خوا دزلقينن اويك دو وقتي دچن ركوعي الوقتي دچن سجدي مير زكي خوا راني خوا جهتي خوا برنتر دگرن بيوا نازلقين جن ترسي ويدكن بيوا زلقين دورا وقتي مير زكي خوا بلم كي قركي ميرا زلا بلنتر دبن جميرا وسا جنارا نمستی سنتین وقتی که مرو اشکره دخونه تشتکی دلمیشی دا چه بو مرد بشن سبحان الله جن دستی خواه راستی لپشتا دستی چه پیدخند شونا اخافتنی دا دستنای نمیشی دا او فرقه هیا دا عورتی دا فرق دنا برا میرو جنا دا هیا ما اوید بحثا اوید دا شرطی نمیشی دا گوتو جوارم جن د حضور میرین بیانی دا دنگ خادن میشه دا کم دکه یعنی اشکره فتحی وانا ناخونه بله جن د عورت دا جی مگوتیش خوا تشتی کل در و نمیشه دا عورت دندور نمیشه دا جا عورت فرق نابرا میرو جنا ویایه پرد خواستم بکرتی دیسا جاره کی جوارا دقیقه کی دا ازدها بکن مرف چوان میش دکه مرف شرط پیش دا مگوتو پین شرطی نمیشی پیک تینتی راده سرسد بری خواه خبری دا دکه نیت خواه تی مثال از دیجم از بنیتم بری من خبری دکم دور کاد میش اصبی جبو خدای خواه الله اکبر دستی خواه واد گرد دستی خواه پیف دکه و جهتو دخونه اعوذو دخونه بسم الله الرحمن الرحیم دوی چونکه آیت فتحی مذهب شافعی دا فتحي دخونه لبي فتحي مرزم سورة كي دخونه مرد الله أكبر شو ركوعي سجارة سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده ذبي ربنا لك الحمد دجارة السجدة أثناء السجدة سبحان ربي الأعلى ذبي أن عندك سجار وصار ركعتا كي مروات قدم مرف دركاتا دوديا دا تحيات دخونه دركاتا داوين دا جي أساسيا جا شرا دا مر عيشا يوان دا مرف اویجی دپی تحیات را اللهم صل اللهم بارک جی دخونه و مرف سرملی خواه راستی و چپی سلام ده مر سرملی خواه راستی سلام ده مر نیتا درکتنا جنمی جی دبیجه جی اشکره مرف تدا اشکره دخونه جی بدزی تدا بدزی دخونه خدای تعالی نمیشه متوا بگوری تعدیل ارکان قبول بکه انشالله بشه گدنه دا جی ام بحثا تشتین کن میجی بطالت که بحثا مکن نه بمینند خیر و خشیدا سلام خدا سروابه تمشوان نشان